Selamat sore. Makelo tiang ten taén kéné. Ten taén ngaé kontén masatua Bali. Jani iseng mara bangun niki, iseng sanja niki. Iseng live. Bang. Wénten sapa gatra ring semeton sami, riantukan tiang sué nénten naenin makarya kontén. Napi mawinan tiang sué ten makarya kontén, riantukan wénten kegiatan. Wénten kegiatan ayah-ayah. Kemawinan ten taén ngaé kontén titiang. Jadi kéngkén tiang nglayout, ngaé buku, kénten. Dados jasa ketikan, kénten. Kemawinan kapah titiang makarya kontén. Ah, niki koran tiang. Nerik. Ya, niki nak nerik. Nerik taler makta, oh, nerik kan ngaé kontén mangkin. Demi cuan, demi cuan. Ngaé kontén. Kénten. Masih kenyal ngisi HP, ya, dini ceklokan jani. Ah, apa kadén ndik ortang, nah, apa kadén ndik satuang. Sing ada bahan, nanti kemara bangun deh. Aduh, yén satua Bali sing liu ada satua Bali. Jani timpal-timpal tiang ada ngorang. Agak kéweh jani ngalih penonton beli kéto nak ngorang. Ya. Kéweh ngalih tontonan jani kéto. Timpal-timpal tiang ngorang. Nah, ini demen-demen ngaé kontén pada cara tiang. Nah, astungkara tiang kembali bin ngedang aktif ngaé kontén. Ya. Lho kénten pun mangkin ada gena ya di désa. Oké, apa bin jani mangkin ngawit ring sasih wuku Sungsang niki kan akéh wénten. Wraspati Wagé Sungsang, sugihan Jawa. Sukra Kliwon Sungsang, sugihan Bali. Nah, yén turah titiang ring Tabanan di kampung titiang, ring sugihan Jawa akéh kénten. Akéh semeton ngaturang yadnya. Yén ring sugihan Bali, taler wénten petoyan riki ring bebanjaran titiang ring Banjar Lodalang. Utamannyané ring Pelinggih Ratu Gedé Alit. Nah, sapisanan raris ring Pura Melanting malih Banjar Lodalang. Petoyan, pujawali. Kén pujawali nadi niki. Di ayah-ayah sané mabuat. Pun kénten raris wusan Sungsang, ngawit ring Soma raris. Soma Pon Dungulan dados nggih. Pon Wagé Kliwon, oh, nggih. Soma Pon Penyajan ampun Soma Pon Dungulan. Pun raris kénten Anggara Wagé Dungulan pun Penampahan. Kémaon kéweh kocap mangkin semeton ngerah bawi, daging bawi. Napi ring genah semeton pateh, kénten taler. Nah, di désan tiang teh orang tiang. Langka kénten. Langka kénten napi wastana. Céléng kénten. Sambil push up nggih, sambil push up. Olahraga. Ah, oke, iyalah olahraga pang maan. Masatua pang maan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10, Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 20. Cukup 20 kan. Yén tiang push up nak pegemalan kéné aja, push up. Ten kéné paling ada, kéné aja push up satu, dua. Kénten. Konten man. Push up polih. Aduh. Pun wénten nak mabalih jak telu. Pak mikrofon bakat becik. Cat teratas. Semua pesan tidak satu pun. Enten like kalih. Aduh. Nah, usak sebenarnya apa dia niki? Ya nanggun tiang nelpon nika nggih. Suara nari nelpon tu nak gigis dingeh tiang. Nah, mogi-mogi suara titiang jelas madingahan. Pun jam, terus tanah. Pun 6 menit niki. 6 menit 40 detik. Yén sing misi gambar, sing misi animasi nggih satua tu. Bedik nak malih. Bibin langsung satua cara kéné. Bedik nak malih. Tapi kadang mawinan kénten mangkin. Sekali dumun, ah. Timpal tiang orang. Bak-bak nak malih YouTube. Mangkin ampun sepi. Akéh sané ampun ma-TikTokan kan mangkin. Ma-TikTokan, nak live. Polih jinah kocap. Yén polih gift, harus tiang nak. Di Facebook masih ramé, Facebook Pro wénten nak orang. Gelis kocap. Tontonannya banyak. Taler akéh monetasi taler ring Facebook. Nah, ring Facebook tiang nyoba masih. Ucang ja serahina rahina gén tiang. Cara tuni ngayah di pura, konten ngayah, upload gitu. Hingga anak ngigel, alit-alit tinggal rejang. Rejang upload. Napi ja ten matagan apa tiang. Matagan ke kruna sané pateh ngagen, ngagen. Matagenan cara di désan tiang matagenan. Yén bahasa Indonesia né sengaja. Oh, yén bahasa Bali né nyelapang. Enten. Artinya ten serius-serius saja tiang konten. Napi ja cingak rekam, upload gitu. Nah, di satua Bali, enten masih taler ada timpal tiang ngénan animasi, tiang konten. Di ten itu, oh, ilang, ben ampun penonton dah. Dah senak membalih tiang niki. Mel-mel ja tiang jak didian. Banyak hidup kan Facebook tiang gitu. Timpal tiang orang, "Bli, do makelo-makelo libur nyen, Bli." Yén makelo libur di Facebook, bin mengawali beli nyen. Beli bekel Pak Galungané, oh, Pak, ampun. Nampak, ampun. Oh, timpal tiang mabesen, "Beli, pas makelo beli marérén to, sing ten konten to di YouTube. Hati-hati nyen, Beli. Nah, ben kal beli kembali dari awal harus monetasi itu harus mengulang lagi, harus ben man 4000 jam tontonan beli," gitu ya, timpal dia. Pengen cara apa sing tan man nge konten jak dok sebut. Nah, jak short-short kan gaya beli gitu ya. Video pendek kan gaya beli, bang ada kan kegiatan tuh di YouTube beli tuh kita kota. Nah, nika mawinan titiang mangkin ngaé Ngekonten. Nah, di samping to gini maksudnya konten. Konten tiang anak mara meli napi dan ki. Stand, stand, stand. Stand apa ya? Yang bilang kan gizi dah kena konten. Ah, wah, kenyal mana mungkin tuh. Nah, nika pun urati kudan tiang ajak tiang. Apik nah. Biang ni tiang stand mic gitu. Eh, kok stand mic? Stand HP gitu. Suami istri itu kan harus saling mendukung gitu. Apanya sih orangnya mana orangnya? 10.50, 10 menit 53 detik nih. And live. Oh, jak 4 pun boleh. Telu zaman kene, telu. Kan carane niki sikit ada komentar masuk, malah saya tawang terus, gaptek sudah. Sira kadén mau balik ten kena ban makane ampura ten salam-salaman tiang ten uning soal tiang. Tidak. Dong, niki Jawa nggih becik-becik tiang dulu tuh. Mana ten ada san kendan wenten wau komentar masuk males ten bisa, membalas ten bisa. Niki ada tanda bolak-balik di atas. Ada roda tiga, ada mikrofon, mikrofon bakat becik san mut dia dados nih kata. Ya niki sebeten sorotan disimpan ke channel Anda sebagai video tidak publik hingga 5 menit terakhir. Oh. Hak sama niki nya nani sampun wenten komen ya tiang. Ten prasida titiang ngwales riantukan vlog titiang kalintang niki. Nggih, harap maklum. Nah, gitu. Nah, Galung wenten ngeten. Wenten sanak males Bapak Galungan beli nggih, Galungan niku nak wenten hubungannya dengan cerita Mayo Denamu ngeten. Enten iwang antuk titiang nyatuang ngeten. Mayo Denamu punika wantah putran Dewi Danu sareng Prabu Jaya Pangus ngeten nggih. Ampura, ampura yen iwang. Nah, niku raris dados ngwawa jagat ring Bali. Sakémaon singsal pamargin Ida, durbudi. Kramane ten kapicayang aturang sembah ring Ida Sesuunan, ring Ida Sang Hyang Mang, Sang Hyang Widi Wasa. Sakémaon mangda nyembah Ida. Sapasira Ida punika? Sang Mayo Denamu. Nah, nika raris katungkasin. Wenten raris sangkut putih. Kenten. Wenten raris Betara Indra nempur kenten. Makane raris di tempat-tempat pertempuran punika wenten Manukaya raris, wenten Tampak Siring raris kawastanin kenten. Nah, kenten, kenten ane uning titiang akidik. Menang raris Betara Indra nuju Buda Kliwon Dungulan, raris kawastanin Galungan, kemenangan Dharma melawan Adharma, kenten raris kabaosan. Dan riantukan rikala punika Ida Betara Indra prasida ngasorang Sang Prabu Mayo Denamu. Kenten, kenten tawang muncuk-muncuk neken udik. Ampura ten, mugi-mugi ten iwang. Yen iwang samang nak titiang nak tambah tekelintang nak niki live otodidak tan jema maca dumun sapunapi lelintihan sane patut ten uning titiang. Enten. Nggih, ampun 14.34. Jantos malih beberapa menit, ampun 15.00. Wusan titiang live puniki riantukan sampun galah pacang manjus. Raris punika undangan makan malam, kata, ring AGK, kata. Undangan makan malam. Nggih, riantukan ampun 15.00. Live puniki puputang titiang. matur suksma ring sané sampun nonton, taler matur suksma sané sampun komén. Nah, kurenan tiang masih pas sampun suud nerik. Nah, kénten sampun pas masih sampun suud nerik. Oh, mén tiang niki to. Wis suud kayah. Oké, semeton sami. Suksma sampun nonton titiang.